Aijja 15 tarík Októbor 2016, cónibaror hóbor. Arkan Press Network Newsottú hóboror tofsil. Aijja yó becá-becí zulúm goijjé Mongdur uttore. Giyé dé háilla uggúa femilír uore hottór zulúm goijjé militariye. Nagpuror tinzon manúicoré guli maijjé militariye. Ehóno becá-becí noiya planning gorér militariye. Giyé dé háilla Kiyari Ferang, Luti Ferangor mazé uggúa femilír uore ettór ekkán zulúm óiye, ekkuare ancto zon maiyafuain, morotfuain, gurafuain cóhid gorí félaiyé, guli mari ar zor gorái di héndilla gorí. Iliyasor femilír ibár ekkán kaháni hár uggúa Ruáingaye zudi fúne dé óile, honíkka fúnibolla eddur dil no zura, ar óiye dé ítarar sáñte hondilla óiye dé hían Allaye baade honíkka hoói no faribóu, héndilla hoiyaré antas gorér. Foóila cúrut fara híin agottú furai di félaiyé. Ar farar mazé accíl dé kessú manúic endilla zulúm bordac gorí no fari, zaré fa taré guli maredde woktór mazé arekkán farat zaiyaré sáhara loi goi. Femili íbar mazé uggúa maiyafuattú gura bacca foida óiye, yíanolla bóliyaré aái no fare. Ze thaimor mazé bacca foida óiye dé, híbaré saibólla, hékmot goríbolla aró kessú maiyafuain endilla egana gucthír bútottu aiyaré táikkil. Hé thaimor mazé acanokot militari fara góli gór híanor mazé zaiyaré góille goi. Foóila cúrut ezzonoré guli maijjé, yá baade bútore góliyaré ze maiyafua íbattú bacca foida óiye, maiyafua íbar jisómma hoor accíl dé híin kúli féla faiyé, yá baade guli maijjé. Endilla areggúa maiyafuaré nizor jisómma súri golái di endilla goríyaré cóhid gorí félaiyé. Aró endilla gurafua zibá foida óiye, híbaré ezzon kuçiyaré zogorái diyé. Aró sairzon foijjonto gurafuain kula hale femili íbattú gór híanor bútore ancto zon Ruáinga masum ókkolóre cóhid gorí duniyaittú hótom gorí félaiyé. Zedin lóti zulúm cúru óiye, hédin lóti ehón foijjonto din bodin boçí zadde hían dahá zar. Aijja yó Nagpurar tinnúa norom manúic, ziíne ham nogoillé góror mazé hána lona nuaiyé, háite lóti muckil ói zagói. Héndilla woktór mazé manúic iíne mas saiyaré háitou, héndilla tinnúa manúic hálor mazé mas saité giyé dé woktór mazé militari muúntu foijjé, militari ítararé dóriyaré tiní zonoré buwá gorái, ekzonoré dui fór, arekzonoré dui fór, arekzonoré ek fór, tin fór guli maijjé, guli mariyaré ekzon fúañti fúañti cóhid ói giyé goi, ar duizon ehón ódode tará yó fúrai zabogói. Héndilla zan Ruáinga ókkolór zeén uggúa fiáñrar zanor zeddúr kimot asé héddúr ehón Mongdór uttore hár fara ókkolor mazé Bormár goórmene militariye héndilla goríyaré kimot noraké, zendilla mone hoó héndilla gorí marer, zedún mone hoó edún marer. Héndilla foittó din ehón foijjonto honókkan hom noó, bólke aró bec ódde hían Ruáinga ókkole becá-becí sinta gorér, ar zetará baki asé, zinda asé, tará yó becá-becí dhórar, ar honókkan hotá hoói nofaré dé héndilla hálot ói giyé goi dé yiánolla bóliyaré becá-becí sinta gorér. Ehón arekbar ziín zulúm goijjíl dé, furai di hótom gorí félai dé héndilla fara ókkolóttu loriyaré ziín e hátkana basi accíl dé fara asé, híinor mazé noiya hálot arekkán foida gorér. Aijja arekbar Bolibazaror eleka ziín fara ókkol asé, Boiyussor, Longdhung zaga iínor mazé Ruáinga farat góli zedún góror bárkultú gíra accíl, zólir gíra, iín beggúlun sáf gorí báñgi félar. E farattú sailé ar fara dahá za dé héndilla ói zargói. Yián ókkan noiya planning, muúntu aró héndilla hondilla hondilla zulúm goríbar tarár planingor bútore asé, hén hoiyaré ehón Ruáinga ókkole aró becá-becí dhórar. Aró noiya noiya torika ókkol banar, hás gorí Mokfarattú Mok ókkol tulí tulí hókumote lizargói. Héndilla aijja Búsdongor elaka, Búsdongor ouror sáidottú yó jaáñs bóri bóri Mok ókkol lizargói. Muúntu dahá zadde Mok ókkolóre córa rakí Ruáinga ókkolóre aró bicí zulúm goríbou dé, héndilla antas gorér. Aró ehón hár fara ókkolor mazé militari góli sáik gora forer buli hoiyaré, góror bútore góli góliyaré, endila zulúm ókkol gorér, ar becá-becí mal doulot lut gorér. Ehón Ruáingga ókkol háito loito nofadde boktór mazé bas fara ókkolor mazé taráre hánaiyó diya forer. Yiánolla buli becá-becí sintar ar perecanor mazé asé, zetará baki asé tará. Tarár hálot eddúr foijjonto foóñsi giyé goi de, muúntu 1 minit tará zinda tái faribó né, yián tará hoi nofaré de yiáno zanaiyé.